sorkar nangrap ong pulo. Oh, to, to. Oh. Holo, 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 holo. Jo, jo. To lahei, lahei ho. Hut. Neta nangrap pu. Aya. To, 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 to. Oh, jo, lahei, kori, jo, hai. To, to, to. To, nangklik dulu. Hey, nangklik dulu, jo. Ke Pohor Teron. Lapen neli rong dak Sampora Teron arong. Kesung khunong ko mane timi Debar bojar lo, mat dak jor lo, mat patimi. Debar mane Hombar pa laso kejor aphan mane sisik pin masi kaike ta ladak si vanbom, dobom masi lasi. Chogi bom masi tobe bang tulut lo. Gari pa borop, gari pen pe angton ta. Nangli dak kachematha ateng mane ke kache hisap ateng ko-an bak ke loss. Neli pan lang kevar ka. Oh, lake chet longle lake nang. Lang longle lake. Suri ko-an ha? Suri throksi nerkep bak dei. Ante nangli labang kachothai abang koson na? Tobe abang ke la bai throksi along si dak lang lang klulun mati. Amat pu dak Ronghang arong abang ta Sanmar Singbai pu masi dak ta abang akam do pu masi neli abang chothai nelo padap adap si neli chothai rong la. Rat pen, rap chitu masi neli banghini pen. Ante labangso tovar selam aphan ante nanglitum aphong aphong nanglitum choningrilo na anta nangkerap. Mane choningri bomlo dak Horen Sing Bey ta abang pu nangrapji pu anta non ta nangrap thekthe. Kaita laso adelong si kaita cheteroi nangver ke ante pu la. Chokji ante non. Abang ke Bidya Sing Timung. Ante nanglitum ladak borop keklo kethek along abang ke ahok vek lo ma? Ahok lo. Ahok lo, nelitum ahok ahok ke sita chodap abang alangli abang vanglo. Nelitum dak kloveklo pu halaso tobe abang ke nelitum dak chinidunde dak le. Amatsi chodap vanglo, chodap vanglo, amatsi klulut pulo nelitum abang ulaidunlo. Kaulaidun ta nelitum bang throksi ne bang pho bak do. Ante labangso atovar aphan nanglitum aphrang kedamtang MP Horen Sing Bey mate local MAC Longmison Bey aphan kachiningri dam ave mate hang damde lang ma laso adelong nangpinang. Mane chuta hang damlo. Chuta hanglo. Nanglang thekthe. Thang ta avelo, alam ta avelo, abang ta avelo. Arje ta theklongledetlo. Ante kedamtang MP Horen Sing Bey jongsi ladak nanglitum Hemtukup arong aphan nanglang thekthe pulote non Amarsing Tisso aphan nanglitum ning chethe un-e ma? Lake avelo, ining chethe un-elo lake. Non Horen Sing Bey ke dak methang jatai itum anvan isi si kecho atenglo. Nanglang thekthedet anpar le lake Amarsing Tisso ke lake hak konane amonit. Hala le kosonsi dak nangchelang theklang. Nanglang thekthelo. Non ante MP election ahut te labangso adelong. Ladak ke avelo, ladak ke vote avelo. Nanglitum vote jokjelo. Jokjelo. Ante non. Mane nelitum ningkan pho throk, non ningkan krepho ta nelitum tahailo. Ta laso adelong aphansi nelitum abang ke judidun bomlo, klemdun bomlo, sitame nanglang thekthedetlo. Congress ta pehailo, BJP ta pehailo. Laso adelong ma, laso adelong aphan non kesung ta theklonglo ke. Jo padap keso ke-un-e osomar, oh, school kedam kevang ta laloklo ke. Laloklo. Te labangso adelong ke henu koson nanglitum kachechak lo pa ningkan. Lake methangsi la rong chirungpo, sika kep, sika ingkoi, sika hini. Jo lason pensi chirung bomsi nelitum abang chobonai bomlo. Lapen hala EM along tangho, CM along tangho, MLA along lo tangho, ta nelitum changdun bom ta nanglangledet ke, anke nelitum e choteroi nangkokji. Amatsi methang chirung cherek pensi nelitum chobonai bom akha khedetlo. Non election jongsi laso adelong nelitum Sampora Ronghang arong pen Teron arong kachelat atovar adelong jongsi nangrap thekthe pulote Sampora ke abhusi avelo. Joksi thekthelo, joksi jokjelo. Jo padap kahilat mane nelitum rong asor pu, mekar methur pen nelitum sarmat an pen la cherun cherekpo, lasi nelitum ke pini achek ipum pu seta, pini atar ari pu seta nelitum chenam bom chutiar bomlo. Amat non abang ke koson ne tobe abang ke, hala borop chojor alanghai abang ke, hardi kluilo jo amat adelong heno rem lama klui ruplo. Amat tobe ta nelitum ta, neli rong akam lo ko amat nang ulai dun nang ujar rong asor ta. Amat non abang ke pada si ka-ulailo, amat pada ke osomar atum anta school room along vangvedetlo. Adelong heno ik dak amat. Lagi ante nanglitum charlo atum ahin pen dak local MAC aphan labangso along nangselam pinangji pinangji den. Nelitum dam-ik-olo sarpimar atum ta. Non kevang, non kevang abang choningri dun-ikpo. Choningri de nelitum chok-ik dak pu ke ante neli methang lok ke kosonlo chutiar unpo. Lasi badu le, hiri la BJP anatthu non Morsing Tisso ta alangli ke non ha Diphu si do. Anke aphrang dak Horen Sing Bey alangli arleng ethe man ahut ta, nelitum aphan ke nelitum ke chohang dam-olo nangrapri. Nelitum sarpimar atum ta mahila atum dampiklo. Pitai thorok pholo neli pensi kamra pensi, kamra pensi sur photo photo si damlo nelitum. Anta alangli ke nangpipe. Amat ke non abang ke, nelitum ke la nangkanghon pon abang aling lo nelitum non MP election abang ke vote pidunpo. Ako jongsi non election aphrang jongsi delong dunde pu nelitum ke vote pi thekthelo. Rupsing Ronghang. Lapen ne ahin pen kethanji pu ke alanglitum aparty party ta neke lutdun-olo. Dei, aparty ta lutdun-olo. Aphan Congress along ta neli lutdunlo. Lapen ke Congress pen chokerla thuphlaklo ASDC. ASDC alilo lake ho. Dei, la non nelitum arjap phrong ke. Lapen ke aro BJP along ta neli lutdun choklilo. Lapen ke delong nangdonji pu ahoklo nangdon. Lapen ke lake bridge adolong pu ke jo nai nelitum aphan nangpiji. A-meeting ido ta hadak ya ho. Halaso ahut ingnar ta nangplong phlut. Lapen ke non MP election nangkele anta laso adolong nangdon un-e kosonlo lake. Anpen ke nelitum Sampura asor ke arloso pinso noi sarpimar atum noi nelitum kroi-ik thekthelo. Lake nelitum ke belek aparty si kelutdunpo. Lapen ke non election aphrang jongsi delong nangdon thekthe pulote nelitum kejok aphanta vote pipe nelitum erong isi ke. Non along ke alangtum nangchobailo. Hala sarpimar atum aphan ta kachongthu jo. Oh, hala kene ring ta pehut hoi, hoi, hoi. Oh, hala ring lang namut. Kolo isi bak ta jokji. Lapen ASDC kedun ahut si laso ali ta nangchobaipo, la vote nangchopapo, poisa 200 ke thom bak nangpipo, hore bong bong ni bak nangkhorotpo, lahenlo. Kosonlo ning kangsam unpo lake. Anta nanglitum ahin pen. Ahin pen ke, nelitum atovar kemesen nangji ke. Non nanglitum ta gari vannon, motor vannon, nanglitum laso gari pangplong unji pu he. Ante non labangso dolong tuve ajo hinu daklo non, ante nanglitum rong thurpak nangcheselampo ma? Nelitum rong thurpak si nelitum achoselam. Nelitum 1 toka poisa sika si nelitum longle. Lata nelitum, neli pingkha soi soi si, neli osomar aphan kapinkhat si kapabonai toi.